Mae'n fus cenedlaethol cawl ac mi fydd Lisa yn paratoi dau fath gwahanol. Yn ogystal â hyn, mi fydd hi'n canolbwyntio ar sgil sylfaenol o bobi bara gwyn. Gyda tywydd mor gyfnewidiol, mae bolen o gawl wastad yn cael croeso. Nice. A da clywed felly bod hi'n fus cawl, a dyna sydd â Lisa i ni'n y gegin heddi. Dyma Lisa. Ie, mae dyfu ddau gawl i chi heddi, llon bola o fwyd. Mae gyda fi cawl sy'n cynnwys lot fawr o gynhwysion, y minestrone, sef y celery, y moron. Wrth gwrs, pasta yw'r peth sy'n neud minestrone yn minestrone. Right. A wedyn, nes ymlaen, byddai'n neud cawl sy'n syml ofnadw. Felly cawl sŵp, da ni'n sôn amdano fel. Nage cawl traddodiadol. Lot stones cawl. Ie, ie. A i fod onest, nage cawl yw hwn i fi. Cawl traddodiadol Cymraeg yw cawl. A dwi'n dweud yn alw yn sŵp. Ond nes ymlaen, mae'n rhaid fi sŵp bach rwydd gyda'r ber o'r dŵr. Rhywbeth o'ch iachus, detox, falle. Gwahanol, reit. Ond y minestrone gyda'r minestrone. So, yna gyd sy'n gyda'n ei wneud, fi wedi ffrio beth o'r wylwn sy'n barod fan hyn. Darnau mân a wedi ffrio. Nawr, dwi ddim wedi dod i cig moch y bacwn mewn yn hwn, ond petai chi moyn, nawr yr amser hefyd ychwanegu'r lardons neu'r darnau cig moch i ddod i mewn gyda'r wynwn. Mae'n minestrone i'n clisheuol, ti'n gweld. Mae'n metri cael ei weini efo'r bacwn. Ond ti'n gallu dod i bach o bacwn os ti, mae'n felly berson, ddim yn meddwl bod nhw'n cael bwyd os nag yn rhywbeth cig. Felly, newn at hwn nawr ten, yr celery. Wedi ambell i dro hefyd, i ti'n cael rhyw flas myglled yn dweud. Ti'n meddwl beth rhywbeth wedi mygu na ar cig moch felly hwnna, fe? Falle, ond wedi dweud yr perlysiau sy'n gwneud tipyn o wahaniaeth. So mae'r moron wedi mynd mewn, mae gyda ni yr ffa canelini yn mynd mewn. Dwi'n chi adr yna mas yna chi'n hoff ohonyn nhw. A wedyn, tin o domatos. Mae'n dechrau edrych yn fedetereinydd iawn nawr, nad yw e? Gyda'r tomatos a'r llysiau. Felly roi sioion fach i hwnna nawr. A wedyn ychwanegu stoc, ac i fod yn onest, os nag o stoc gyda chi, neu le dŵr y tro'n iawn, achos mae cymaint o flaseiddiau mewn fyna. Mae cymaint o fai sy'n mewn fyna hefyd, mae bob dim sy'n mewn fyna ddau sy'n mewn fyna. Stoc llysiau sydd y ti fyna? Stoc llysiau sydd gyda fi fyna, ie. Just er mwyn rhoi bach mwy o foliwm iddo fe, i gael mwy o sŵp. A wedyn, male fi'n credu, falle ti, yn ymwybodol o'r flaseiddiau gwahanol, lot o rosmari a thyme. Ah, reit. Os wynted di hwnna, Ie, nes i rostio moron efo taim neithiwr, fe mae'n gwybod i gynio dysgu. Mae'n neud, o, mae'n tymoen bach ti'n cael, ond mae'n rhoi blas cryf. A wedyn y rosmari, mae hwn yn gallu bod yn darnau mawr, fel bod ti'n tynnu fe mas yn y pen draw. Mi nath y plant ofyn, pam ti'n rhaid gwair ar y moron, dad? Ond oedd nhw'n cael eu bita nhw, felly mynd o'n rhaid. Fan hyn nawr, y puree tomato, yn mwyn neud fwy o blas tomato, a mae puree garlleg gyda fi fyna. Os nag os gyda chi defnyddio'ch garlleg iawn, a mae hwnna'n arbed amser. Os mae'n ei ffrio fan gyntaf, jyst i'r Na, achos mae hwnna'n mynd i ferwi yn gyfnod bach. A Fe hwnna'r math o beth i ti'n cael mewn tiwb, neu falle mewn potel bach o'r beth. Wel, mae gyda fi doi tiwb fan hyn, yr tomato a'r garlleg. Handi hefyd, dyn ti'n mynd arogl garlleg na'r dyfysydd wedyn. A mae'n para am sbel yn yr oergell. Mae'n rhaid i'r gorff di, ty beth o'r oergell. Na chi'n llic pernu pasta yn iawn fel hyn ar gyfer wneud y math mewn beth, ond cystal y dim bach o spaghetti a jyst torri fe mewn i strwbedi bach. Chi'n mynd chi wedi cael yr swpia yna mewn pacin, fi'n siŵr gyda bach o pasta, bits bach yn y gwylod, na gyd yw e. A berwi hwnna nawr sbyd y moron a'r pasta wedi coginio. A mae gyda mi'n fan hyn wedi gwneud yn barod, ti'n gweld y pasta wedi llenwi. A os droiai bowlen bach o chwn, a falle lle di weithio nawr, pwy na ti'n meddwl taw'r time sy'n rhoi o'r blas. Mae'n rhoi ti fe. A jyst yn gwbl bant, croutons fan hyn. O, na ddigon sy'n mynd ynddo fe. O, ti'n moyn beth fydda. O, sgwrs bod i. Cwbl o croutons. Cwestiwn gwirio. Os oes bara steil, dych chi mewn berffaith, torwch nhw lan yn darnau bach, bach o arlleg a chili falle dros y toc gyllid i gael. Dwi'n mysio colli allan. Ti'n blasu'r taim. Ydw fi'n blasu'r taim. Fi'n credu falle ta hwnna yw'r blas myglid na ti'n siarad yn byty. Mi eisiau cig moch, mae'n eisiau mai e. Mae'n blasu'n feithlan yn yr un. Lovely. A mae lliw dan efe. Mae'n disgwyl yn iachus. Un arall ar y ffornus ymlaen. Dyn nhw'r dŵr mewn nes mlaen. Gwych, reit am. Cawl fan hyn, wrth gwrs, yn twymon i ti fewn yn y tywydd oer, ond mae'r elfennau'n gallu cael effaith ofnadw ar yn cro ni.